Беларуссия ве Филиппинлер арбитехники ишбірлік ақында анлашманы имзалады. Русия Федерация сытанкларға қаршы РПГ 78 гранататы жыларны бережек. Весіқаны модафуаны зерлері Сергей Шойгу ве Дельфин Лорензана Филиппинлерді имзалады. Анда Джинюби Шарқи Асия девлетлерінің модафуаны зерлері көріші. Аляда Филиппинлер ве Бруней Асия Тынч океан регионында Русия селесіні ичбір вақыт сатын алмаған екені мемлекетлер ұлған еді.